Hello sopite, eimi thusim a kahin lem uve. Tuchung hin science lampang thusim kidang le lamdang tahtah phabep ho hi kahin lakhom in, hiche ho chu abanban a ihin ngaikhom kit diu ahin, hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Thumakai. Leiset chunga phat kiti hi amantam in, homtho um lheh in, ahin hiche phat chomcha kinei sunga kana le lungjinna a hinkho kiman sanga, kipana le nuina a hinkho kimang chu mihem hinkho a phat nom pen ahitai. Ahin hiche phat chomcha sunga hin kipana le nuina bou akitoh pon, kana le lhisona jong akitoh tei jin ahi. Ahin abang le thil lamdang tahtah le kidang tahtah itoh kom jong aum jin ahi. Mihemte hi phat sunga kihinga, phat cheisa ho kidalha, ahung lhung ding ho phat ho kikhoto a, tulai phat tah a kholjin kihi ahin, mi tampin achesa phat ho le kou kit anom jin, ahin phat chesa chu nung kou kit thei ahi ji tapoi. Ahin tulai khantou machal le chihna themna dungjuiyin, miching mithem phabep in phat kiti hi kholgilna nasatah a ahin nei uva konin, mihem hinkho ahin sulamdang thei dan hi ahin mudoh uvin ahi. Ahile hiche ahin mudoh ho uva kona chun phat chesa hihen ahung lhung ding hijongle gakholjin theina ding machine geiyin akisemdoh in, hiche ho chun mi phabep in jong ahung lhung ding phat hihen achesa phat hijongle aganung che ham ahiloule agama che a agabet tho jong thusim tampi aumin ahi. Alangkhat a ichennau universe pumpi hi khat hilouva tampi um ding jong miching mithem hon akholdoh un. Ahin eiho hi thinglhanga hung kondoh ihi jeh un, hitobang thilsoh lampang ho hi iha hetthem lou diu katahsan in, ahin ichena ding mun kilhung theilouva, ikipatna muna kilelhuna kikitang den ti thilsoh lamdang hi ina toh kha peh un ahi. Chule Bible a jong ivet le John Daniel kiti hon ahung lhung ding future ho ana mu masat u thu chu Bible a kisun akimun ahi. Chule malai ipu ipa u galngampa Sele le Pu Ngambom in thisin mun ahiloule thikhol mun ana che lhon dan thusim jong chu ana umin. Chule Pu Thangkam Themgao ahin, Pu Chomlhun ahin, Pu Kamkhoin Kipgen ahin, amahon jong nampi makho ding ana mu dan u phabep ahin seidoh jong chu ina ja kit uvin ahi. Ahile hitobang mihem hinkho a thil lamdang le kidang um ho thusim chu chihgilna a kon hung kimudoh dungjuiyin ana ngaikhom ute. Bung khatna, Parallel Universe. Parallel Universe ahiloule universe dang khat tia jong kihe hi, imadang hilouva hypothetical concept ti chu mihem chihna le thepna a kon aginchat dan un, ichennau leiset pumpi universe hi achang hilouva eiho chenna universe tobang chet jong hi um inte tia atahsan u chu ahipen e. Hiche hi ahilchen dan chu jat ni, fiction le science lampanga physics in akikhen in ahi. Science fiction langa hin parallel universe hi plot device ti chu mihem hinkho thusim hi aumdan kipatna in apangin ahi. Tekah in pu le pa ten British te, Japan te koma gapna thum louvin thinang ponsan joh ana thum uve. Kei hile gam joh kathum ding ahi tia lunggel ngaito, hiti joh hi ana hile o kiti. English a what if hiti joh hi kibol le tuni hin hiti hin um thei inte ti khat chu iti hijongle mihem in akinei jingin akigel jingin ahi. Hijeh hin English ten "We always have a choice" ati jiuvin ahi. Hiche science fiction chu thusim bu a masapen din 1934 kuma Sideways in Time kiti lekhabu a chun Murray Leinster kiti pan ahin sundoh in, hijouvin film le movies a ahung kisodoh in, tuhin vannoiya science fiction movie hi amin che lheh jengin ahi. Alangkhat a mihem in igeldoh thei chu atah a um thei tina jong ahin, hijeh a chu miching mithem tampin atahsan dan le aginchat dan khat u chu ahung hi jingin ahi. Universe ihet phah chan u observable universe ti chu mihem in leiset a kona ihetdoh jat u ahiloule ikhol phah jou chan u universe ho ani nan multiverse model. Hiche hin universe chungchanga lunggel jouse kigop khomna chu ahin, hiche theory hi alhangpi a quantum mechanics ahiloule string theory a kona hung umdoh ahi. Hichea kon hin ichennau universe hi khatseh hilouva tampi joh um thei ding tina ahi. Quantum mechanics. Miching mithem hon quantum mechanics ho ahilchen dan uvin, quantum measurement jouse hin universe hi jat tampin akhen jin, hichea kon chun ahung sohdoh jat chom cheh ahin sepdoh thei in ahi tin akholdoh uvin ahi. Ga kisei be le, tu pettah jong hi universe pumpi hi ajah jah a kikhen a, hiche universe sunga chu nang tobang jat tampi um thei ahi. Hiche multiverse kiti hi film le movies ho maimai a lunggel suhtuh a kisem thu ahi iti diu ahin, quantum mechanics vang ivet le hiche hi aume tin akimudoh in ahi. Hijeh a chu mi phabep in tonsot a mihem hi kihing ding ahi ti atahsan uve. Alangkhat a Bible ivet jongle mihem kiti hi manglou hel ding, ithi jongle ilhagao hing ding, tonsot vangam le tonsot meidil a chu mihemte um ding ti chu akimun ahi. Parallel world. Ahile hiche parallel universe hi hoiya kona koi in ahin pohdoh a, itia hi um ham neokhat na bekhom ute. Hiche hi 1900 kum bul lama physicist hon quantum mechanics umdan ahin sim uva kona miching mithem Einstein, Planck le Schrödinger ho hung kithokhom uva, akholdoh u, ahetdoh u theory toh ahin pohdoh uva, ahin suhtoh u le nasatah a ana dih veng vung a, hoitah a ana che ahi. Hiche thu hung kipatna hi 1887 kum a Heinrich Hertz kitipan photoelectric effect kiti ana boldoh a kon chu ahi. Hichea aman ana boldoh khat chu ahile, vah in thihjol metal akhoh khah le ahung vah, ahung kisaldoh jin ahi. Hiche ahung kisaldoh chu photons akitin ahi. Ahin hiche thih metal chu itobang ham, ajol ham ajol lou ham ti hin apokit in ahi. Hiche photoelectric effect akitin ahi. Alangkhat a digital camera mangcha lim nalah teng le vah in sensor ahin khoh a kon asal hung potdoh chu pixel hon ana mat khom uva, hichea chu photon hon pixel chu detect ana bol jiu ahi. Aban kit na experiment khat, double slit experiment chu ahi kit le Thomas Young in 1801 kum a ahin mudoh kit in, hiche chu ahile vah hi plate ni ikhu a, plate masa a hom khat isem a, plate nina a hom ni isem a, vah ikhohsah le amai langa vah jat chom cheh, jat ni bright fringe le dark fringe ahin sodoh in ahi. Ahile hiche ho ahin mudoh uva, ahin hetdoh uva konin physics lama mihemte lungboina tampi ahin kholdoh in ahi. Ahin hiche hin kidang tah le lamdang tah khat in ahung pangin, mi jouse lungthim a lungboina le lungdonna khat chu ahung hitai. Adeh a classical physics lama hin ima jouse hi akitoh chet in aumin, hijeh hin akikhutdoh thei in ahi. Tekahnan ichennau leiset hi hoilai chet a um ham ti hi tupet tah a aumna don chet jong hi akikhutdoh thei in, chule rocket alen pet tah a alen hat dan chet jong hi ahi chet akikhutdoh thei in, chule nagih dan, na weight jong nakikhutdoh thei in, ima jouse hi akitoh chet a akikhutdoh thei in, value anei soh kei in ahi. Ahinla quantum mechanics langa ivet teng le vang hiche hi adih chet hi kit louva, ima jouse hi probabilities ti chu ginchatna kikhutdoh ngen ahilouleh percentage a kikhutdoh dan in aumin ahi. Tekahnan weather umdan 30% gos ding hi koiman seichen theilou ahivanga ahung lhung ding amu thei. Chule game a sum nale a vangvetna, alu langa chu ding ham, amei lang chu ding ham, ahilouleh soccer nalo, game card na vangvet, itobang aso ding kihechen lou, ahin achet ahilouva ginchat khat percentage a kikhutdoh thei ahi kit e. Hiche ho hi percentage a uva ahi chet kihechen lou. Mihem hinkho jenga jong nitin kimanchahna, tuni hoilang kaphah ding ham, kachena 30% chance go asuh ding le satin kakichoi ngai dem tia lungsa ina kinei jin ahi. Chule ichennau universe sunga hin inkot nakhel a kona thilsoh jong nakhel thei, ahilouleh nalunggel khat nakhel a kona kikhelna jat chom be khat soh thei ahi. Chule hiche parallel universe concept hilouleh idea hi malai Greek khanga kona hung kipan ahitai. Hijeh chun physicist phabep in ahin kholdoh be un, chea kona chu 1957 kum in Hugh Everett kitipan first major multi-universe theory chu ahin podoh in, eiho chenna universe hi achangseh hilouvin universe tampi toh umkhom ahi tin ahin seidoh in ahi. Hichea kon chun mi tampi in eiho universe hi akikhohkhel thei le phat, time le leiset pamlang space langa mun phabep hi akisuhtona thei, akimatna thei ding le universe dang ho lutna thei ding kot um tei ding ahi ti hi ana tahsan un ahi. Ahin hiche a photchetna umlou jeh hin theory seh seh in bou akisei jin aume. Ahinla hitobang tahsanna kinei toh kitoh in hilchetna hahsatah le asoh ding jong kilom lou hel khop in thilsoh thusim lamdang phabep ana um in, hiche ho thusim chu aban ban in ana vekhom ute. Akhatna, Taured a kon mipa. July 1954 nichang sat laitah hin Japan khopi Tokyo muna Haneda Airport a hin passenger po vanleng khat hi ahung kingah in, passenger phabep chu ahung kumlha uvin, hiche passenger ho lah chun atamjo chu Japanese mi gamdanga holiday kamanga in hung kileng in ahiuvin, mi phabep chu European ho ahiuve. Hiche passenger ho chu niseh a abol ngai bang un athil ho chu akilah un, abana alen kitna diu kisuhtup dingin counter a akigol kit uvin ahile, counter a tou hon chun passport chu ahin check pan tauvin ahi. Ahile hiche lah a chun mipa khat chun a passport le a document ho chu security ho ahin vetsah le ima jouse chu adih soh kei in, ahithei soh kei in ahi. Ahin, ahung konna passport hin sodoh gam min Taured kiti chu vannoi gam min ho lah a ana jaokha lou hel, hetkhah lou khat chu ana hitai. Hichun security hon jong ama hi criminal khat toh hinte tin ana manpai ngal un, thudoh din ana kham tauve. Hichun security hon jong thudoh ahin nei un, ahung kondohna Taured gam chu hoilai tah ham tin Google Map a avetsah u le, aman jong Andorra kiti gam chu ana koi in, chule agam u Taured chu kum 1000 jen a gamlui peh dan in asei in ahi. Chubanin hiche mipa chun official passport stamp le gam phabep a kon sum ahin poh ho chu officer ho ana vetsah in, hiche gam ho a hi masanga business ana bol dan in asei in ahi. Hichun officer khat in hiche hi thudih hinam ti photchetna din, mipan kanatohna company ahi iti khat chu alah in, a call in thu adong tan ahile, mipa thusei chu atahtah ahi dan ahin mudoh in, chukeu hilouvin mipan hotel reserve kabol e atina gei in a call kit un, hijong chu adih hinai ti chu amudoh kit un, ima jouse chu boina umlou, adih in ahithei soh kei in, ahin Taured kiti gam min chu vannoi min jenga jong umkha lou hel le kijakha lou hel ahi jeh chun, mipa chu akidang lheh in ama chu aumlou abang jeng in ahi. Hiche jeh chun officer ho jong lungkim lungboinan adim lha jeng un ahi. Athu kikhol gel a kimu dungjuiyin hiche mipa chu officer hon hotel khat a hin aumsah uvin, injo le criminal khat toh hung kichem le hinte tia aginmo jeh u chun, thal toh kithom security phabep hi agatsah uvin ahile, jingkah in hiche mipa chu ageina kihelouvin, athil jouse jong khatcha dalha louvin amang del jengin, hiche a kon chun ama thu chu akija tapon ahi. Hiche phat lai mama chun Japan gam mama hitobang toh kilou thim khat chu ana soh kit in, ahin mi phabep in hiche thu hi thujoh ahin, hitobang hi asoh khapoi ana tiuvin, abangin vang parallel universe dang khat a kon eiho universe a hung lut kha hidin atahsan uvin, ahin ipi mi hi a ilah a kona hiti hi hung lut ham ti chu akihe tapoi. Anina, Jafar Warren. Abanin tuta iga seisah u masang lang peh a ganung lut leu hen, 1851 kum chun UK news khat na ana kisodoh a kon mudoh dungjuiyin, Frankfurt an der Oder kiti German khoneocha chun mipa khat kikma hi lungdong tah le lungkim khoisa tah ana vale chu mudoh in aumin ahi. Hichun khomi hon jong thudoh anei uvin ahile, aman adonbutna a amin chu Jafar ahilouleh Joseph Warren ahin, hoilai muna um ham akihet lou dan aseiyin ahi. Aman asei bena chun, ama hi Sakria kiti continent sunga Luxuria kiti gama kon asopipa hol dinga twikonga ahung kitol uleh, twikhanglen lailunga akong u sedan a, hichea chu ama jong gilkel dangchah athoh jou lou phatna, khohelouva imu milih jengin aseiyin. Chule agam u chu twikhanglen len khat in Europe toh akhen dan in jong aseiyin ahi. Aban le ama lim le mel put dan chu European lang mi ho toh akilouvin, apao tho chu German toh akilou vangin, hetthem hahsan, pao kidang tah khat athon, ajem kidang tah khat jong ahin sundoh in, hiche pao asut le atho chu Abramania le Luxurian pao ahi atin ahi. Ahin Sakria continent le Luxuria gam kiti chu khatcha leiset continent le gam hoa ana umlou jeh in, mipi chun kidang asauvin, map aladoh un avetsah uleh, ipi chu ipi ham khatcha ahepon. Hoilai muna um hijeh ham jong khatcha ahepon. Chemala chun ama hung kona leiset a chun lhang chu khop nga in akihom khen in, hiche ho chu Sakaria, Afler, Asler, Ausler le Eubler tin akikhen e tin aseijin. Chule ama hi Christian sakho ho lah a hetkhah louhel, Vespasian kiti houbunga akaidan u jong aseiyin ahi. Hichun khomipi hon jong upai helouvin Berlin a thudoh din ana thotdoh tauve. Hijou chun mi abang khat in hiche Berlin a apuipet un lamkah akitoldoh in, hoilang gei hitam, athu akija tapoi atiuvin ahi. Athusim umdan hi ivetna ahile, injoh a Tauret a kon mipa kisei bangin Varine jong mi kidang tah khat in aumin, adeh a thusim hun akichaina, akeina kihelouva aman jeng hon dan hi akilou thim lheh lhonin ahi. Ahile amani thusim hi semthu jou thubuh thusim maimai ahidem, ahilouleh multiverse a kon hung kon tahbeh ahi lhon dem? Ahile langkhat a amani thusim a kon mudoh thei chu ahile, amani hin multi universe a kona eiho leiset ahung vil nau hitantin, tuhin eiho leiset a kon multi universe danga igavalut nau thusim ana ngaikhom kit ute. Athumna, Peru gama Doctor Raul Santino. Hiche thusim hi Peru gama Doctor Raul Santino in amijan ho khat thusim ana sei chu ahin. Hiche thusim a hin Doctor Santino in ajan numei khat hi aloi le pai ho toh kihuilha dingin Peru khopi a kon kilometer 60 vel a gamla Marcahuasi Stone Forest ahung nauva, ani chung dan uvin, jan khangkima amun ho gavet toh koma agavahdoh nauva, gammang lah a in neo khat kisa a mi ulthetna chohthet jeng chu agamudoh uvin, amahon jong lungdong le kicha pumin, gavet louva dalhah ding agong tauvin ahile, alah uva hiche numeinu chun alungthei in koi bep seu hitam tia kotna agadalutna avet le, hiche in neo sunga miho chu 17th century khanglai miho von akivon un, music jong hiche khanglai music chu akilhah un, chohthetna ana ngai uva ana lam u chu amun. Hiche avet pet tah chun ama jong phulou helouvin akitang lhu in, khohelouvin aumtan. Hichun aloi hon jong adelkhum un, aphong dingun avet uleh, atahsa akeh khat chu paralyze in aumtan ahi. Hichun amahon jong akinthei penin akem lang u chu adel un. Hiche mun vetu park ranger pa koma chun asei tauvin ahile, park ranger pan jong hitobang in chu hilai muna ana umkhah lou dan aseiyin, alungdong lheh jengin ahi. Hiche adammona chu hemiplegia akitin, hijeh a chu Doctor Santino koma chu kijana ahung ahi. Hijeh a chu Doctor Santino in jong adammo kipatna chu ahin doh le, numeinun jong hitia chu athusim ahin sei ahi. Hichun doctor pun jong ol ol in ahin jenin ahung damdoh in ahi. Ahin Doctor Santino in jong athusim ajah dan a anatna umdan chu kidang asa lheh in, hiche numei dammonu hi dimension dang khat a galut kha hidingin atahsan in ahi. Alina, Pedro Oliva Ramirez. Hiche Pedro Oliva Ramirez kitipa jong hi universe dang khat galut kha e tin thusoh in akimun ahi. Hiche thilsoh hi Spain gam a 1986 kum a chu ana soh ahin. Thusim umdan hi ahile, Pedro Oliva Ramirez kitipa hi November 9, 1986 kum a chun Seville kiti a kon ahin, achena Alcalá de Guadaira lang jonin gari ahin kitolin ahung tan ahile, phulou helouvin three lane highway chu double a lane lampi ana hin, mun kidang tah ahet khah lou helna gam ana lhungin, ama jong avele len ahile meter 100 vel a kigamlha mun chomkhat amun, aveilang ada a avet kit le meter 400 vel a kigamlha chun building nga le gup asan dan meter 80 jen ho chu amun, ahin Pedro in vel ijat vei hi lampi chu ana ho vangin, hitobang lampi le building ho chu khatcha ana mu khah lou hel le ana het khah lou hel ahi. Hijou chun Ramirez in jong agari sung chu kidang tah in husa in ahung sa dan in ahen, temperature akikhel in, hijou chun husan football kipehna muna husa gin tobang ajah in, hijou chun aw khat in gamdang ahilouleh leiset danga kichonna ahitai tin ahin seipeh in ahi. Hichun Ramirez in jong upai helouvin agari chu ahin tolin ahung hung le lam kikat thum hi ahin pan. Hiche muna chun road sign hon mun thum ana koh uvin, hiche lampi khat chu Amos jot in Seville lang kile dan in angaiton, ahung hung le chomkhat joupi in pulou hoilouvin agari chu ahung kingan. Hichun aman jong car window a kon chun aga dahdoh kit in avet le a in mai laitah a ana kingan ahi. Hichun ama jong alungdong lheh jengin ahi. Gahet be ding khat chu Ramirez in masanga chu pung makhai ham bou ana jot ji ahi. Hiche ni vang chun pung 3 le minute 5 lang ana jot in ahi. Hiche thilsoh jou hin Ramirez in jong iti dan a ipi jeh a hitobang chu ato ham ti ahet nom jeh in avel a to kit ding tin hilai lampi chu phatsen ajot jingin ahin atoh kha himhim tapon ahi. Ahinla iti Ramirez chu hitobang thil kidang tah chu ato a, in agalhung a, koi jin thu ahin sei a, koi o hiding hitam tuni geiyin alamdang jing nalai in ahi. Angana, Lerina Garcia. Achesa 2008 kum chun Spain gam a kum 41 a ana pah Lerina Garcia kiti nu hin Spanish online forum khat a thu ana post in kithopina ana thum in ahi. Hiche athu post na kimudoh dungjuiyin ama hi parallel universe ti chu universe dang khat a kona eiho universe a hung kichomlut kha hidingin aman ahin kipon in ahi. Hiche Garcia in aseina, jingkah khat ajalna khun chunga kona ahung thodoh le achenna, a in le akimvel akikhel in ana jat chom lheh jengin, masang keu kilouva anilhah a imut masanga alupna, achenna, aumna toh agam leiset ho jeng jong kidang tah in ana kikhel in, hetkhah louhel eiho leiset a hung thodoh abangin ahi. Hichea amasapen a akikhelna amu masat pen chu imadang hilouva a bedsheet chu ahin. Hiche nilhah a imut ding kona aman toh ahung tho a kiphah chu ana kitoh louhel ahi. Chule aman hitobang bedsheet chu ana neikhah lou chu ana hi. Hichun aman jong ima gelse louvin akigotup in, nidanga abol ji bangin anatohna office chu ajonin achen ahile, agalhun in a office u building chun melhet khah louvin agamun, office kot uva amin kitah jong chu ana kikoi khel in, ama jong alung adongin akhol le hiche company a natong ahi dan chu akimudoh kit ngal in, position chat chombeh khat joh ana tusah dan u chu ahin kimudoh in ahi. Nidanga ima jouse boilouva atoh ngai tonga, apanmun ngai a panga iti dan a tunia ima jouse kikhel jeng hitadem tin, aman jong lamdang asahel jengin ahi. Hichun Lerina jong doctor ho koma atahsa chunga boina thei natna ahilouleh ahetlouva drug le ju aneh kha, adon kha ham ti geiyin check up dingin agachen ahile, doctor hon anatna ima aneilou dan le khamna thei ima aneh kha dan khatcha amudoh pouvin, in langa ahung kile tan ahi. Chukeu hilouvin, Lerina in in agalhun in banking statement, personal check, bills extra ho geiyin acheck in adih soh kei in, chubana internet a thil umdan ho le athil post dan ho aven ahile, jingkah a thil umdan toh akikhedel jengin ahi. Chuban choma akidan kitna khat chu Lerina in ahetchil deh mi khat Augustine kiti khat toh lha li tobang ana kingai lhon chu ahin geldoh in, hiche adongmapa number chu acall le hetkhah louhel mi chombeh khat in ahin lan, Augustine kiti ana hetkhah lou dan le ana umkhah lou dan aseipeh in, adongmapa Augustine chu leiset a ana umkhah louhel ahi kit e. Hitichun kidang tah in ahinkho thusim chu ahetkhah lou beh, midang thusim dan in achamin sat chombeh in akisun khel in ahi. Ahinla Lerina achuti vangin a insung mite chu khatcha kikhel louvin angai ngai ahi kit uve. Ahin Lerina in a inkote koma anaonu ban khut surgery akibol e ti thu ahin phondoh chun, a insung miten Lerina chu angolna hisah le uvin, hitobang surgery chu insung mi koima ana kibol khapoi ati soh kei uve. Ahin Lerina in vang amatah in anaonu surgery kibol ding dan thu a hospital agache dan jong aseijin ahi. Chule Lerina message le email tampi jong a computer a kon amanghel in, a drawer sunga avon kikoi ho jong khatcha itia ana choh ham ti ahekhapon. Lhaphabep jouvin Lerina jong ijeh le ipi dinga, iti dana, iti hisoh ham ti donbutna ana holin ana mu jou pon ahi. Ahile nangin iti nagel em? Lerina hi parallel universe chom a kon eiho universe a hung khangdoh hinte tia nagel em? Ahilouleh ipi ti hinte nati em? Agupna, blogger James Richard. Abanin amin tah kihelou blogger khat James Richard kitipa jong hin hitobanga parallel universe thilsoh lamdang ana tohkhah dan ana seiyin ahi. Hichea chun vannoiya rock band minthang pen loi The Beatles kiti te hi parallel leiset dang khat a ana kikhen kha pouve tin September 9, 2009 kum a chun online a post ana bol doh in ahi. Ahin aman vang kivennan amin tah hi ana imin ana seidoh poi. Amavang Beatles rock band ten ana release doh lou hel u album ahi tin ahin sodoh in ahi. Hiche athusim a kimudoh dungjuiyin Richard in auicha toh Del Puerto Canyon, California lhanga gari a agalhai le hun a, lamkah a gari akham a, aman jong auicha chu gari a kona aga lhahdoh le auicha chu ahung dohdoh in, telep rabbit khat hi amun adel pai jengin ahi. Hichun aman jong auicha chu anung ajuiyin adel le telep ko khat chu akipal kha in, tol a khohelouvin alumden tan ahi. Phat chomkhat joulangin ahung khahdoh le ahet khah lou hel in khat a ana umin, alu jong bandage ana kitomin ahi. Hichun aman jong polanga husa ajan, aman jong avet le aumna mun chu hoilai ham jong ahepon ahi. Hichun mi khat hi ahung lut in, amin chu Jonas ahi dan akiphongin, hichun Richard in jong kipah thu aseiyin ahi. Hijou chun akihoulim lhonin, Richard in jong hoiya um hia, iti dan a hilai mun hi hung lhunga, auicha jong pha hinam tin adongin ahile, kipa umtah in auicha vang chu ima ana tipon. Ahin Jonas in Richard ahin donbutna vang chu ana lamdang lheh jengin ahi. Jonas in adonbutna a ama kisuhkhahna a kon feet themkhat na kikah a ana um a, ahin mudoh phat a, Jonas in Richard chu amaho gamlang parallel leiset lama ahin pui danin aseiyin, chubanin Jonas in Richard koma chun amaho leiset na hi parallel time machine ho aha kimanchah dan thu jong aseipeh in ahi. Ahin aman vang akisuhkhah masang chun imacha ana mupon ahi. Hiche chungchang thu a Richard in aseibe na in, space kholjin sanga parallel leiset kholjin joh hi um masa joh ahi anatin. Chule Jonas toh chomkhat akihoulim jou hun a, a an nekhom lhonin, hiche an neh hun lah a Richard in alamdang pen le kidang pen a amu chu ketchup arong dum purple chu ahi anatin ahi. Hijouvin music thu lam akihoulim lhonin ahile, hiche a Richard in Jonas te leiset na kidang tah ana mudoh khat kit chu rock band minthang The Beatles te tour ache jing nalai u chu ahi. Chule hiche band member hi mi li ho chu abonun adamsel jing nalai uvin ahi tin jong ahin mu in ahi. Chule Jonas in jong Beatles te album phabep chu tape cassette in ana koi in, eiho gam a CD cassette ana che vangin, hilai mun a vang chun CD cassette khat cha ana kimu pon ahi. Chuban chomin The Beatles te album Sergeant Pepper Lonely Heart Club Band album cover chu neokhat ajat chom diu ve tin jong aseiyin, ahin kidang tah khat kit chu ahile, eiho leiset na The Beatles band te ana um talou vangun, Richard in The Beatles te album thah masanga ana ngaikhah lou hel, eiho leiset na The Beatles te ana sodoh khah lou hel u khat Jonas toh ana ngaikhom lhonin ahi. Hijouvin Jonas in Richard chu eiho universe lama ahung thah ding konin album khat chu Richard in ahin godoh in, hiche album min chu Everyday Chemistry kitin ahi. Hichu eiho leiset na ahung kiledoh in ahin podoh in, mi jouse ngaithei din Richard in ahin sodoh in ahi. Ahin koimachan ahin tahdoh masang chun ana ngaikha hih beh uve. Ajeh chu hitobang album chu Beatles ten eiho leiset na ana semdoh khah lou hel u ahi. Ahin khonungin hiche album la ho hi Beatles te solo le la phabep kigomkhom a mashup kibol hidingin akilouve tin asei uvin ahi. Ahin vang mi phabep in hitobang mashup ahi ding chu ahithei poi, tahsan umpoi atiuvin ahi. Iti nagel em, nalunggel dan hin comment tan. Asagina, Carol McElhenney. Thuchih in, mi khat hi hoiya kona hung kon ham ti akihet theina din, akhang u akipatna abul a ahetchet angai e akitin ahi. Hibang chun Carol McElhenney kinu jong hin, koi son koi chilhah hiam ti ahet nom jeh in, akhol in agachen ahile, athil hol mu louvin, ahol lou beh thil lamdang tah khat agakimudoh in, hiche athilto chu aseichetpi thei ding le ahilchen thei ding koima ana umpon ahi. March 2006 kum in nikhat goha juh pettah in, Carol McElhenney kitinu hi Perris, California a konin San Bernardino, California lang ajon in ahungin ahile, lamkah a Riverside kiti kho a a-inkote aum jeh chun, ga kivilpa hen tin a car atollut in ahile, aneo laiya ana lhatna kho lampi chu ana jat chom beh jengin, a-in heng ana kihetpi ho jouse chu itia ana umlou hel bangin koima amu tapon. Hichun ama jong tijat le lungdonna in abomin, upai helouvin masanga apinu chenna mun lang chu a car atolin ache le koima kiti agamu pon ahi. Hichun McElhenney in jong api le apute le asopi phabep kivuina lhanmol lang chu ajonin agavet le lhanmol kiti himhim khatcha umlouvin, hampon kena lhang joh agamun ahi. Hichun aman jong, mem hi kavet khel a kajui khel hinte atin, University Avenue kiti ana lhatna mun lang chu ahin jon tan ahile, imadang mulouvin, sumkolveina kailhang ho, restaurant, bank le hotel ho bou ana um kit in, masanga ana lhatna, ana hetchilna mun tabang chu ana hitapon, ana lamdang lheh jengin ahi. Chule lampi pang dunga bang ho chu graffiti in lim jat jat akisem amun. Chule lampi koma mun khat a chun nen kibohna phabep agamudoh kit in, hichun ama jong agari ahin tolin, ahung hung le lampi vela mi phabep ana um sausau un. Ahin, hiche mi ho chu tijat le kichat a um thei chun, chuban chomin alungthima hiche mi ho chu akihoupi ngeingei le hilai mun mun kidang muna chu umdan ding, hungdoh theilou hel ding danin alungthima alangin, hichun aman jong kichat tijat thon hiche mun kidang chu ahin dalhan, gari a chun ahung jamdoh in, in lang ahin kijot tan ahi. Kum phabep jouvin McElhenney pa jong ahung dammo in, athi konin, hiche McElhenney in lhanmol ahi tia agavilna mun tah a chun kivui dingin temna ana neiyin, ahinkho ana beitan ahi. Hichun apa jong api le apu le asopi ho kivuina mun, hiche hampoi kena mun a chun api le apu toh avui tauvin ahi. Ahile iti dana McElhenney in api le apu kivuina mun agavet nia chu, api le apu lhan mulouva hampoi kena bou chu agamu ahidem? Ahilouleh, parallel universe sunga aneo lai hinkho chu lamdang tah a hung kile lah joh ahidem? Nalunggel dan hin comment tan. Agetna, Gadianton Canyon thilsoh. May 1972 kumin, Southern Utah University a konin loicha mi li hi gama kihuilha din acheuvin, hinkho nomtah in ahin mangun, jan khangkim donin ahung kile uvin, Nevada State Line lampi chu ahin juijui un ahile, lamkim aphah tauvin, meipi ana jingin, hiche a chun amahon jong veilang kaiya lampi chom khat, Gadianton Canyon kiti lang joh chu ahin jon tauvin ahile, boina umlouvin, hitichun nomtah in ahung hung ule, phulou hilouvin aloiho khat in amasang uva lampi blacktop kibol chu akang joh ana hi dan chu ahin mudoh tan. Chuban chomin jong, chubanga nelphai gam chu changlei golah lentah joh ana hin, chule twikul lake khat jong ana umin ahi. Hichun amaho jong kichat tijatnan alo uvin, alampi hi ikiho khel u hinte tin, agari u chu U-turn in ahin lungheidoh un, ahung kile un ahile, thil lamdang tahtah ahin tohpha peipei un, lamkom dunga chun building phabep pi, neon light design a hettheilou le simdoh theilou thucheng kijih amu uvin, hichun amahon jong akoma ju kijoh ho khat a akingapa un, lampi umdan chu mi kidoh ding atiuvin ahile, aloiho khat in atwi tabang gari kang thum nei achunga light vah emsel kito li jenin ahin dalkhum un, hichun amaho jong kingapa louvin ahung jam tauvin ahile, hiche atwi gari li ho chun ahin daldal jeng uvin, hichun amaho jong kichat tijat toh ajam ahin kop jeh u chun, lamdih lang chu ahetlou kah in ahung sohdoh tauvin, ahin vangset umtah in agari u akang thum jenpi chu ana themin, amaho jong nelgam lailung tah chun agari u chu angah uvin, jingkah tokah a gari dalha lou din akihou un. Ajing jingkah in state police ho akou un, hiche a kon chun dam le bit in in agalhung un ahi. Ahin hiche thilsoh kidang hi tuni geiyin akikholdoh jou pon, ahilchet thei ji jong aum naipon ahi. Ahin hichea Lloyd li ho vang hin hetkhel jeh a dimension ahilouleh portal lut kha uva parallel universe lang lut kha hidiuvin tahsan aumin ahi. Bung nina, phat kholjin ahilouleh time travel. Mi tampin phat chesa hi kikou kit thei hile itiuvin, ahin phat chesa vang hi itin kou kit nom jongleu hen, mi jousen lunggel in ahithei poi. Amavang science lam adeh a physics lama vang ivet tengle phat chesa keu hilouva ahung sung ding phat hoa jong che a ganung vet thei ahilouleh ahung sung ding phat hoa jong gache a gavet thei ahi dan akimudoh in ahi. Hichu imadang hilouvin phat kholjin ti chu English a time travel akitin ahi. Hiche chu science a kimudoh dungjuiyin, hiche phat che dungjuiyin point ni ti chu ahung lhung ding future le achesa past hoa aga kinung che ahilouleh aga kimache in aga kikhol jing thei e tin mudoh in ahi. Ahin alangkhat a aboina khat chu ahile, hiche hi theory a ahithei e tia akisei a akimudoh vangin, koiman phat chesa hihen ahung lhung ding hijongle aga khol jing dan apotchetna akimu khapoi. Hijeh hin mi tampin atahsan pon, ahin mi phabep in vang khantouna dungjuiya nikhat le hung hithei tei ding ahi tin tahsanna lentah anei uvin ahi. Chubanin jong mi khat le ni hitobang hi aboldoh a, alolhing hidingin tahsan aumin ahi. Ahile tun phat kholjin thu umdan chomcha ana vekhom ute. Eiho Christian sakho hin parallel universe le time travel ti ho vang hi akiminpha khapon. Ahin vanthum umdan, vantil umdan le adangdang phabep hi akimun ahi. Ahin Daniel bung 8 chang 17 sung ho chu ivet le, Daniel in vision a ahung lhung ding leiset kichai ding nikho ho ana mu dan chu akimun. Chule Ezekiel themgaovin ahung lhung ding ana mu. Chule Bible mun phabep pi a ahung lhung ding thu kisei ho, Jesu Christa second coming ho le Jerusalem chungchang thu akisun in ahi. Chubana Revelation sung ivet le future ding thungen akisun kit in ahi. Alangkhat a hiche ho hi ivet le Pathen in phat mangcha a amaho hi future ding ti chu ahung lhung ding avetsah masat ahidem ti hi tahsan umtah chu ahi. Hiche ho bangin Judaism ho sakho a kimudoh dungjuiyin Pathen in Mosi, Rabbi Akiva kiti lekhabu simna a indan sunga teleported ti chu ana koilutna ana umsah a, ahung lhung ding future lama Jewish te dan ahung khantou ding dan ana vetsah a, Mosi in jong ana lungdong a lamdang ana sah hel khop jeng chu akimun. Abana Talmudic thusim a kon kimu kit dungjuiyin 1st century BCE khanga Honi Hama Egel kiti thil lamdang ahilouleh thil kidang tah bol thei mipa hin mi khat in kum 70 jen lukna hung ga thei bep ding thingkeh aphu ana ve in ahile, ana imu mil paipai jin kum 70 jouvin ahung khangdoh in, hichun avet le thingphung photpa atuson khat in hiche theiga chu ahung lo chu amun ahi. Hibang chun Islam ho Quran kiti lekhabu thenga konin jong mi sagi kum sotpi ana imu mil u thusim aum kit in, hiche a chun Pathen khat seh bou aume tia tahsan khangdong mi sagi in gotna kipeh dinga aum uva kona ahung jamdoh uvin, songko khat a akisel uvin, jan a imut u le a imu mil paipai un, Pathen in ana vetup un, ahung khahdoh u le vannoi pumpi chu ana kikhel soh hel jengin, amahon jong Pathen in aumpi nau aloupina le phat lamdang tah a ana umdan thu le la ho chu ana phongjal uve tin ana kisun in ahi. Chuho keu jong hilouvin Hindu ho khanglai thusim a kimu dungjui kit in, Kakudimi kitipan vana a Pathen u Brahma agavil a leiset ahung kile le kum tampi ana che dan thusim jong chu ana seiji uvin ahi. Chujongle Buddhist ho tahsan dan lekhabu Pali Canon the Payasi Sutta a chun vana phat umdan jat chom beh a lamdang hel jeng dan thu ana kisun kit in ahi. Chukit le Japan te thusim a khanglui mi Urasami Taro kiti ngaman mipan twinoi lenggam khat agavil a, ni thum jouva ahung doh le leiset kum sotpi ana che a, achenna gam jong ana mang hel jeng dan thu chu Manyoshu a chun ana kisun kit in ahi. Chule eiho khanglui thusim a galngampa Sele in thikhol mun lhunna ding lampi ana lai dan ho jong chu thusim a ina seiji uvin. Chule Pu Ngambom mithi kho ana che dan ho jong ina seiji uvin, amasang langin jong lhasunga thingjabung umdan ho jong ina sei tauvin ahi. Hiche phat kholjin thu umdan hi leiset chihgilna mangcha thusim semthu kisun lekhabu phabep ma kahet thei din, Lan 2440, Ravisiel and Foods Jamais. The year 2440, a dream if ever there was one kiti Louis Sebastien Mercier in ana sunin ahi. 1819 kumin Rip Van Winkle kiti Washington Irving in ahin sun kit in, Looking Backward kiti Edward Bellamy in 1888 kumin ahin sun kit in, 1899 kumin H.G. Wells in When the Sleeper Awake kiti ahin sun kit in, abon uva alekha sut dan uva hin kum sot tah imutna a kon ahung khahdoh le leiset pumpi ana kikhel hel jing dan thusim ngen ahi. Ahin 1843 kum chun Charles Dickens in Christmas Carol kiti ana sut a chun, phat chesa hin ahung lhung ding phat hijongle gache a gakhol chin thei dan in ana sun in ahi. Ahin 1881 kum chun Edward Page Mitchell in The Clock That Went Backward kiti lekhabu a chun machine mangcha phat kholjin bol thei dan ana sun masapen in ahi. Hitobang chun kicheh jep in Enrique Gaspari Riu-bang hon jong ana sun uvin, ahin H.G. Wells in 1895 kum a The Time Machine ana sut chu vannoiya machine mangcha phat kholjin thei dan nasatah le kicheh tah in ahung kihedoh in ahung minthang lheh jeng in ahi. Khonunga 1905 le 1915 kum a Albert Einstein in special relativity le general relativity ahin pohdoh in, hiche a chun space time geometric phatah ahilouleh kitoh tah ho mangcha a leiset pan space langa chele theina motion jat khat a kona hin achesa phat lang hihen ahung lhung ding future a phat mangcha kholjin hi geometric ahilouleh motion hi ahithei le hithei jeng ding ahi ana tin ahi. Abailam a sei din, leiset pan space langa phat che dan sangin ichennau leiset a phat che dan hi hatah in angong kai jon ahi. Hijeh hin space a ga um astronaut ho hi leiset a um mi ho sangin achulmo jep un akhangthah sot jep jiuvin ahi. Hijeh chun space phat geometric toh akitoh a light vah agan sanga agan joh a, hiche phat kholjin hi ahithei jenge tin ana sun in ahi. Miching mithem hon hitobang lekhabu ho ahin jihdoh ho chu mi tampin ahin sim un ahin khol kil un quantum physics chu ahung umdoh in ahi. Ahile tun phat kholjin hi dinga tahsan um ho thusim phabep ana vekhom ute. Akhatna, Charlotte Anne Moberly le Eleanor Jordan. 1911 kumin Charlotte Anne Moberly le Eleanor Jordan tenin An Adventure kiti lekhabu ana sutna hun a chun, Petit Trianon kiti France gam a thinglhang leng inpi khat agavil hun a, Marie Antoinette lhadam le thilha dang agamu hun dan asei hun in ahi. Anina, Mike Madman Markham. 1995 kumin Coast to Coast AM radio show a Mike Markham kiti pan ahin call in, Jacob Ladder kiti theory mangchan phat kholjin dan akholdoh dan ahin seiyin ahi. Hichea aman aseina a chun, hiche phat kholjin theina manchah len khat semdoh theina dingin Markham in King City, Missouri gamsunga Saint Joseph Light and Power muna power transformer phabep ana guh dan ana phongdoh in, chule hiche phat kholjin time travel machine power abolna lamin jong khopi pumpi chu blackout ana umin electric light jouse chu gamsung pumpi a ana mitdel jengin ahi. Hijeh chun police hon ana man uvin, police record a kimu dungjuiyin Markham chu guchat jeh in ana kimanin, lha 6 jenpi hi songkul na tange tin mudoh ana hin ahi. Hijouvin 1996 kum chun hiche radio show mama a chun phat kholjin machine thah khat ana sem kit dan jong ana phongdohna banjomin, asem jouna di ni 30 avat dan ana seiyin ahi. Chukit le apatepna a thil le lo gancha neo jani val ana thotdoh dan jong aseiyin, aban le amatah phat kholjin a ache ding jong ana phongdoh in, atahbeh in 1997 kum chun ageina lam kihelouvin ana mangdel jengin ahi. Achesa 2015 kum chun hiche radio show Midnight in Desert kiti min a chun Markham chu ana houpi kit un. Hichea chun Markham in ahung lhung ding kum ni masang future a Fairland, Ohio a kon mile 800 ti chu kilometer 1300 vel a agalhun dan aseiyin, chule amnesia kiti alungmang jenga, alu jong nalha jengin aseiyin ahi. Chubanjomin jong khutdoh ho banga genthei hahsat ahin to laiyin, Markham in amin le social security number ho ahin kigeldoh in, hichea kon chun society a ahung lhalut kit tai akitin ahi. Ahin Missouri State Highway Patrol hon hitobanga mimang ana umkhah lou dan le report kisan jong khatcha ana mu lou dan u asei uvin ahi. Chule hichea ama chungchang thu khat kimu dungjuiyin aguh in mihon sum le pai in akithopi uvin. Chule phat chesa che thei a gakol jin thei hile chun ipi nahin pot dem tin adong uvin ahile, aman jong ka cell phone atin. Hijou chun 1997 kum in athilsem le ama kisan jong abonin amang del in ageina akhe tapoi. Khonunga 1918 news report khat a kimu dungjuiyin California beach muna pasal khat atahsa pumpi thihbom a kitom athilong akimun. Ama chunga chun 1990s khanglai cell phone tailou imadang ana umpoi tin thusoh kimun ahi. Nangin iti nagel em? Markhum hi galolhing inte nati em? Athumna, Johan Titor. Achesa kum 2000 le 2001 kikah sung chun online bulletin board user min Johan Titor kitipa hin future kum 2036 a kon military mission a hung khol jin dan in asei ahi. Aman aseina, vannoi mipite tahsan dan le hetdan ho jouse hi adihtah ahi soh kei in, ahin phat khol jin paradox ho vang hi ahithei lou khel, adihlou ngen ahi ati ahi. Chule ama phat sunga thilsoh jouse hi hiche tu phat timeline a hi soh soh kei ding ahi. Hiche a gahet thei din 2008 kum a Civil War chomkhat jouva 2015 tengle nuclear Third World War soh a mihem billion 3 jenin thina ato dingin ana seiyin, hijouvin 2001 kum in ana mangdel kit tan ahi. Ahile ama thusei chu iga nungvet le 2003 a kon 2011 sung chun Iraq gal ana umin, ahin 2015 sunga chun nuclear gal len thumna vang ana soh pon. Ahin World Health Organization ho report dungjuiyin mihem 56 million in thina ana toh in ahi. Ahile hiche thusei dan toh thil umdan ho akitoh talou jeh in koiman thulah in ana neilouvin ana donse tapouvin ahi. Chubana mi phabep in Titor thusim ho ahin kholchil nauva konin amudoh dan aseinauva Titor thusim hi jou thubuh ucha pengkop ni semthu danin aseiuvin ahi. Ahin hiche thusim hi ahung kisei son peh in Japanese ten lekhabu le vetthei din anime in ajat jat ahin potdoh un ahile, khonungin khat le ni in coast to coast AM geiyin jong athu kisan kiholimnan ana nei un ahi. Alangkhat a gahet ding khat chu phat chesa lama ganung cheh a thil hung soh ding khat chu gakipongdoh hen. Hiche jeh chun asohsah ding hon lunggel ana khel hen lang hung sohdoh le jou thubuh pa chu kihe jeng ding ahi kit e. Alina, Bob White ahilouleh Tim John. Ahile Johan Titor bangin 2001 le 2003 sungin jong Tim Jones kitipa hin unknown number a konin spam email phabep pi hi ana thotdoh kit in. Hiche email a chun koitabangin dimensional warp generator eimansah thei umlou ham tia kiholna chu ana hin. 2003 kum sung chun amapa chun phat kholjin a hunga ama chenna kum le lha phat sunga kile theilouva oh den danin akiseijin. Abang le phat kholjin dang ho koma kile kit theina dinga machine le part ho ahin hol danin asei kit jin. Ahin mi khoto them phabep in hiche generator chu kanei e tin kithopina pe ding anop dan ahin sei sausau un ahile, hiche ho lah a Dave Field kiti khat in online shopping a hiche generator chu Tim koma ana joh e tin akimun. Alangkhat a Dave kiti mama khat in aman sangtah ana phahsah in, phat kholjin dan nahil a ahile kasuhlhompi ding ahi tin ana seiyin ahi. Ahin Dave nina pan ana johna pa min chu Bob White tin ana minsah un. Ahin khonunga phat kholjin pa chu spammer bolthem tah Robert J Totino tin ahung kihedoh in, ama hin phat a kholjin thei hi tahsanna lentah neiyin kholjin dinga ana kigo jingin ahi. Ahin apan vang achapa hi lungthim kisuhlou danin ana seiyin. Hiche jou chun Brian S McWilliam kiti journalist pan Totino chungchang thu ahin kholdoh dungjuiyin, ama hi sohna ahilouleh lungbukim louna ana nei danin ahin kholdoh in ahi. Ahimole chihna le thepna lang aha boipi val jeh a ngoldoh leu hitadem, iti nagel em? Angana, Andrew Carlson. Achesa March 2003 kum chun Andrew Carlson kitipa chu SEC ti chu US economic le finance khantouna dinga market manipulation ho suhbeina ding dan ana palkeh le ana sukeh le uva ana lolthinga high risk stock trader jong 126 jen ana umdohsah jeh in man in ana um in ahi. Thusoh kimu dungjuiyin ama hin business bolna a $8,000 a kona 350 million jen hi ahung tongdoh tan. SEC te jong ahin tongkha in police hon ana man tauvin ahi. Hichun aman jong pungkal li langpi lut in achung thu ana kisei in, hichea aseina a chun, ama hin ahung lhung ding future lam kum 205 kona hung kholjin ahi dan ana phongdoh in, chule aphotchetna ding le gotna apeh diu asuhnempeh theina diu deisahna jal in, Osama bin Laden umna mun le AIDS nat jandam theina lou le ai ana seipeh din, taona le temna ana nei in, chujou tengle ama kum le phatna future lang kile kit dingin temna anei in ahi. Ahin, hichea akile kitna ding manchah umna mun vang chu hoilai mun ham ti vang chu iti adoh vang uvin ana phongdoh pon ahi. Hiche jouvin melhetlou mi kidang tah khat in bell ahung bol in ahung huhdoh in, kotna thu kitan kit ding phat ana teppeh uvin, ana lhadoh tauvin ahile, hiche ni a kon chun alim amel akimu tapon, amang del jengin, a record na avet leu, ama chu leiset a ana um khalou beh ana hin. Khonunga kholgilna anei u le thusim hi Weekly World News a hung kipan a, Yahoo News ho a hung kithethang semthu thusim dan in ahin kholdoh le uvin ahi. Nangin iti nagel em? Atahtah Carson hi phat kholjin mi tah ana hi a, ama phat le kum a ana kiledoh kha hitadem? Ahile semthu thusim maimai hidem? Agupna, Hakan Narkiewicz. Achesa 2006 kum chun video khat internet na ahung ki upload in, hichea chun Swedish mi khat amin Hakan Narkiewicz kitipa chun an holna neh le chah semna in dan a kong sopna sing asemna a konin, phulou helouvin tosetna a konin 2046 lang ana lhung dan asei in ahi. Aman asei bena future langa agache a chun ama le ama ti chu future langa ama toh agakimuto lhonin, future langa ama chu kum 70 ana phan, phat nomtah in ahin mangkhom lhon e tin ana sei in ahi. Hijouvin video achaina langa chun ama le future langa pa chu kipah tah in akikoi a, anui lhon a, akhut lhon a tattoo lhon avet khomsah lhon chu akimun ahi. Khonungin hiche video pen chu AMF ten insurance company a pension plan promote bolna dinga market campaign bolna advertisement video dan in ahin kholdoh uvin ahi. Asagina, ahung lhung ding kum 5000 lim. Achesa February 2018 kum chun Edward kitipa hin ahung lhung ding kum 5000 kum a tuinoiya Los Angeles khopi a umdan limlah chu ahin sodoh in ahi. Hichea aman aseina a chun 2004 kum chun top secret shadow government experiment noiya natong ana hi a, ahung lhung ding kum 5000 kum a ana sol u ahi dan in asei in. Chule ama hi technical support engineer ana hi dan le hichea secret organization ho toh ahung kimuto a kon na ahin toh a, sphere of technical thil thah kisem ho ana boipi dan uvin asei in. Chule science le technical khantou langa lhohhoi pen ho hi hiche shadow government ho chun ahung kipat in amahon akilah lut pai jiuvin, celebrity scientist ho ahung tam toh kilhon in mipi ho hetthei louna diuvin celebrity ho chun ana selmang ji tauve tin asei in ahi. Chule Edward in hiche lim ahilchetna a chun polar ice cap ahung chunlhah gam phatna mihem ten sochatna dinga thingpeh lenpi tah chunga city ho kisah a kihing ahitai tin aseijin. Chule hiche secret government ahilouleh shadow government hon hiche future lama asolna diuva tohgon aneinauva asum suhlut jat u hi gam phabep pi kumlhun budget toh kibang dingin aseiyin, ahin adang ana toh thupi le ana sa ho vang khatcha ana phongdoh nom pon ahi. Agetna, kum 4000 a kon AI thu a hung kholjin. Injo a thusim toh kilou thim Johan kitipa jong hin kum 4000 a kon AI, artificial intelligence chungchang thu a ahung kholjin danin aseiyin. Chule ama hin ahung konna a kum 4000 sunga chun Zucker kiti car company a co-founder ahi dan jong aseijin. Aban le ama hin kum 6 sung hi phat chesa tua eiho kum sunga hi hinkho ana mana AI hung um pat dan le ahung khantouva future langa mihemte ahin tohkhah dan ho jeh a future a kon hung kholjin a ahung khol danin aseiyin ahi. Johan bangin ama jong hin future kum 4000 lang lim ahi tin lim khat hi ahin sodoh in, hiche lim a chun futuristic car kisemna muna maimom tabang machine hon futuristic thetna gari ho DR18 kiti ho asep dan u chu akimun. Johan seidanin hiche car ho hin accident ato theilou hel ding ahi tin aseiye. Chule aman aseibe na ahung lhung ding future a mihemte in na akitong tapon, atamjo artificial intelligence AI ngen asemin apangin mihem bol ding um talouvin toh ding jouse robot ngenin atongin mihem ho chu avein apang uve atin ahi. Chubana kum 4000 kum a chun gari lengthei hon boina atoh lona diuvin vana leng vacha jouse akithat chai in khatcha aum tapoi. Gancha vahthei uicha mengcha ho jong akimu tapoi. Khat le ni um ho chu ju a bou mu thei dingin akikoi gam tai tin aseiyin ahi. Akona kum 3780 kum a kon Clara. January 2018 kum chun Clara kitinu hin agu in 2000 kum a kon chun US military a top secret experiment a ana jao dan a kon ahung lhung ding kum 3780 kum a amin kihelou chihna themna sangtah a kisem manchah neokhat la dinga ana sol uva ana che dan thu chu asei kit in ahi. Hiche chungchang thu adeh a time travel kholjin thu ahilchetna chun Clara in phat hi thil kitena banga asan dan, asao dan, athuh dan gasei dingin feet 6 jena thuh twipi lah in kijap le chun nomtah a nakijap lut thei ding ahi. Hiche tobanga hi manchah hoi le pha nanei a chihna themna nanei le phat jong nadeidei a nabol thei hi nahet tauvem? No, ken jong kahethem poi tin ana imchah khen ahi. Ahin ana seidoh ho lah a kidang tah khat chu ahile tukum 2018 sung tu pettah jong hin time travel hi akimangcha in kum 10 langpi hi military hon thil kholgilna in ana mang jiuve tin ana seiyin ahi. Asomna, Greek time traveler. US military ho bou agu a phat kholjin a akihet vangin December 2017 kum chun melhetlou mi khat in Greek military thuguh sangpen project khat a ahung lhung ding future kum 3207 kum a ana kholjin dan thu asei kit in ahi. Aman aseina a kum 6 tobang Greek military a sepai apan jouva ana toh dan ahoina dinga agu a 2013 kum a chu secret project khat a tepna ana nei uva aman jong patna la a hiche a chu ni ni tobang ahung lhung ding future kum 3207 kum a chu agache a ni ni tobang ahung vaitham dan thusim chu aseiyin adang vang ana sei tapon ahi. Ahin lhakhat jouvin hitobang thusoh khat chu Greek mun maman ahung soh kit in hiche a chun school chapang khat aojapu in phat kholjin patep din 2008 kum chun ana temin ama jong ana nomin hichun ahung lhung ding kum 10000 langa ana chen hiche lim hi ahin kapdoh dan in aseiyin ahi. Hiche experiment kibol lona pen chu ahile mihem le semthu artificial intelligence ho kigal em tia gave dinga kisol ahi. Ahile nangin iti nagel em? 11na, William Taylor. Thusim dang khat kit chu ahile January 2018 kum chun William Taylor kitipa hin top secret British intelligence project a kum 20 lang ana jao dan ahin phodoh kit in ahi. Aman aseina ahung lhung ding kum 8973 a ana kholjinna a chun mihem kiti ana umlouvin mihem tahsa le robot toh kihal hon hinkho nomtah ana mang uve atin. Chubana future umdan lim tampi ahin pohdoh ho jong chu 2005 kum a inlang ahung kile in UK intelligence hon ana lahpeh chai dan uvin aseiyin ahi. Chule Taylor seidan in phat kholjin hi 1981 kum a pat ana kimangcha pat ahitai. Hicheho hi imadanga kon hilouva UFO kimudoh ho amanchah dan, aumdan akisim a kon hicheho hi hung umdoh thei a phat kholjin hi hung hithei in aseiyin. Chujongle 2020 tengle hiche phat kholjin kiman dan hi public mi ho anga kipongdoh a kisodoh gam ding ahitai tin jong ana seiyin ahi. 12na, Noah Nowak. Hicheho keu hilouvin Noah Nowak kitipa hin 2030 a konin 2070 kum a aga kholjin in kum 40 jena ana hanjo ama mama aga kimupin hiche a kon chun ani hun a 2018 a ahung kholjin khom hun a akholjin dan thu hun ana seikhom hun a ana kihoulun dan ho thu chu aseiyin ahi. Ahin hiche pen hi phat kholjin hon akholjin dan u thusim aseina lah uva mi jousen ana tahsan louva ana donsel u hel u khat ahina bana phat kholjin dinga lunglut nei mi ho kisan in jong ana tahsan louva ana notthap loi pen u khat chu ana hi. Ahin 2018 kum a future lam le ahung lhung ding ana seidoh ho hi ima ahipoi tia notthap thei vang ana hipon ahi. Hiche ho lah a 2020 kum le Donald Trump US President ahung kilhen ding thu jong ana seiyin atahbeh in Donald Trump jong President ahung kaidoh in 2021 le AI in vannoi ahin poh ding, hung machal lheh jeng ding tin ana seiyin. Atahbeh in tuhin AI hi mihem ten amangcha uvin ahi. Tekah nan Assam a Archita Phukan kiti AI a kona sem thunu hung viral ti ho jong chu akipatna khat ahitai. Chule 2028 le Mars planet a mihem te agalel lutna ahung chen diu dan jong ana seiyin. Atahbeh in tulaitah hin vannoi a mihao pen Elon Musk in Mission Mars hi aboipi laitah ahi ta lhonin, 2028 lang le hung lolhing dingin aseiyin ahi. Chubana Bitcoin hi sum a hung kiman ding dan ho jong asei bangin aumin, electric car 600 meter per hour a lhai thei hung um ding dan ho jong ana seiyin, tun ahung um pan tan ahi. Chujongle natna kijandam theilou, adeh a cancer natna ho jong neo neo hung kijandam thei dingin ana seiyin, atahbeh in tukum 2025 January a chun Russia ten cancer vaccine ana semdoh uvin ahi. Abana aman asei bena phone hi 2030 lang le hung thupi a hung khangtou cheh ding, insung natong dinga robot ho hung kimangcha ding, global warming jong hung sang ding, North America lang hung sa ding, Europe lang hung dap ding ati bangin, 2025 kum bulin California meikah ahung umin, gam phabep pi ana kalhan ahi. 13na, James Oliver. Achesa January 2018 kum a chun James Oliver kitipa hin ahung lhung ding kum 6491 a kon ahung kholjinna lamin 2018 a ama dinga kum chesa phat sunga aki-oh den in, ama chenna planet langa kile thei talouvin, eiho chenna planet a hin a-oh dan dan in asei in ahi. Chule aman asei bena chun, ama chenna leiset chu eiho a kon jat chom le kigamlha dan in asei in. Chule eiho chenna leiset na hi scientific mission dinga ahung le 31st January 2018 kum a Super Blue Blood Moon aum toh akitoh kha chetna, hiche a chu ahung na huikong chu asuhboi kha, hijeh a chu a-oh dan dan in akisei in ahi. Ahin Oliver in a in lang ahilouleh achenna leiset lang chu amun le aphat toh akitoh a le che theina ding upai dang anei dem ahilouleh aneilou beh hidem ti hi akihepon ahi. Aman aseina, ni phabep jong kaum maithei, kum phabep jong kaum maithei, ahilouleh akum akum ham ahilouleh akhang khang a jong kaum maithei, ken jong kahepoi atin ahi. Chule ama hin ahung lhung ding kum 100 phabep sunga mihemte umdan phabep chu ana seiyin, ahin phaten ana seichen pon ahi. 14na, Georgian kholjinpa. European country ho lah a Georgia a konin mi khat amin seidoh lou, ama jong hin ahung lhung ding kum 9428 na aga kholjin dan thu aseiyin ahi. Hichea Georgia mipan asei danin, Soviet Union noiya Georgia ana um lai 1987 kum chun Eastern Bloc a gamdang ho bangin Soviet state noiya um Georgia gam jong hi secret Soviet scientific experiment le investigation lampang hi ana ha bol uve. Hichea experiment abol lona pentah u chu ahile, mihemte hinkho suhnopna ahilouleh olna jep ding ti hi ahi pen e. Abangin galmanchah thah le nasa ho semdoh theina dingin experiment abol un. Chule injection ti ho lou le ai mangcha kikap ma, mihem sanga nasa le hatjo super power sepai semdoh ding ti ho geiyin experiment abol un. Hiche ho lah a chun kei mission chu thutah le thuphachom hol adeh a science lama phat kholjin time travel chungchang thu ho hi ahi tin aseiyin ahi. Chule ama seidanin December 11, 1987 kum chun ahung lhung ding 9428 kum a phat kholjin machine mangcha a ahung lhung ding future chu ipi tabang ham ti mittah a gavetna report hung bol le ding ti hi ahi pen e. Khuchan gam a eisol lona pentah u chu ahile, ahung lhung ding future kum 9428 langa miho chu ching mong mong diu hin, amaho a kon chun ichennau leiset hi ipi ti hung kisem a, iti hung um a, ti ho le thil dang dang tampi umdan eihilchet thei diu ti hi ahi pen e. Hichea time travel a gamanchah u machine chu koima dang hilouva, vannoi scientist minthang Nikolai Tesla in ana sem ahi tin ana sei e. Chule aman asei bena, future kagalhun a kamu ho chu aseiji dan kathei poi. City pumpi chu a-eng selin hampa phung jat chom chom le pahcha le thingphung tampin abomin, hitobang ma chun building phabep um ho jong chu hampa le pahcha hon abomin, city ho chu mega city tobang ahi. Ahin hampa le thingphung in abop jing dan chu kavet le kum sotpi umkhom uva, ahin kisukha lou abang uve. Ahin kidang tah khat a kagamu chu ahile, advertisement khat, Travelling to Mars for whole family ti chu, insung mi jouse Mars leiset a che thei dingin lem ahi jing uve tia hung kitah kamu chu ahi, ana tin. Chule hiche a chun video khat akilhan, Mars gam chu ahung kivetsah in, tulai Mars sam dehduh ho chu ahipoi, gammang lah ngen bou kamu e, tin ahi. Chujouvin jong Europe mi ho dingin leiset tumbeh khat aumdan video kamu kit in, hiche a chun vanleng ho jong akhu umlouva lengin, van jong athengset in, hampa lungthimpa achan abomin, vanleng le gari ho jong tulai gari le vanleng hilouvin ajat chombeh ngen in akisem e, tin asei in ahi. Nangin iti nagel em? Asomna ngana, kum 2200 a kon bumal kidang hin Pu W. D. Davis. Achesa kum 2018 March lha chun, phat kholjin kahi tia ana sei, amin seidoh nomlou, W. D. Davis kiti a kiminsah pa hin, ahung lhung ding future kum 2200 a kon ahung kholjin dan thu ana sei in ahi. Chule amapa hin, hiche 2200 kum a kon kahung kholjin ahi ti photchetnan, miracle fruit pellet ti chu mihem bumal ahilouleh an neocha, hiche chu ineh le mihem khat chu hapta khat avahpi thei an kidang tah khat chu ahin polut in ahi. Chubana Davis in aseina, hiche an neocha chun vannoi pumpi a kelthuhna asulhom in, chule thaseh le government in ahom cheh e, tin ahi. Abana Davis in aseina, ama hi kum 103 alhin dan, chule future a nat le sat gimnei, cancer le adangdang ho lou akisemdoh a, nat ho akitha gam phat in, mihemte jong ahung lhung ding kum 2200 tengle kum 200 jen hing diu ahitai. Hiche ho jeh hin future a doctor le lou le ai kisemna industry ho angaikhoh tapoi. Mihem ho alim melpu kikhel thei alien ho toh ahing khomin, twi lah ahin leichung hijongle planet pumpi chu mihemte le alien hon alo khomin acheng khom uve. Chule Mars gei in jong mihem acheng tai natin ana sei in ahi. Asom le gupna, phat kholjin jukhampa. Achainan, ajukhamna lama phat ana kholjin Casper kiti Wyoming a kon mipa thusim hi ana ngaikhom kit ute. Achesa El lha 2017 kum chun Casper kitipa hin jal a akham jeh in police hon ana mat uvin, thudohna ana nei uvin ahile, thutah selguh joulou bangin, ahung lhung ding future a kon 2017 a ahung kholjin le a, alien ho leiset ahung lut uva, ahung toupa diu thupehna warning ahung pe dan in asei in ahi. Aman asei bena, hiche alien hon 2018 tengle leiset hung lut uva ahin toupa diu ahin, hijeh chun mihemten leiset nadalhah phat u ahitai tin ana sei e. Chujouvin amapan jong town president pa toh kihou ding ngehna ana neijin, chule ahungna a athilboi jeh a 2018 kum a hung lhung ding pa chu 2017 kum a hung lhung kha dan in asei in ahi. Chukeu hilouvin, aman phat mangcha kholjin bol ding dan thudoh adonbutna chun, phat kholjin a che theina din ju don kham hi aphachom lheh e ana ti ahi. Chule hiche thil hung sohdoh ho hi alien ho khel a ahung bol dan in asei e. Nangin ipi ti nagel em? Bung thumna, time loop. Time loop kiti hi aten aum khapoi ahilouleh aumpoi tin akisei jengin ahi. Hiche semthu thusim ham ahilouleh movies film ham a character nu ham character pa ham in ato ngai ngai avel vel a hung doh theilouva ato a, hitobang a chu time loop phat sunga hi ohdan a abol ngai ngai atoh ngai ngai hinkho kibang chan a atoh toh jing tina ahi. Hiche tobang thu le thusim hi 1915 kum chun Russia lekhabu khat a Ivan Osokin hinkho lamdang thusim, Strange Life of Ivan Osokin kiti thusim bu a chun ahung kisodoh in, hiche a chun mi khat in ahinkho chu avel vel a hahsatah a ahin mang a, avel nina a anahna a ahinkho akisem hoi dan thusim ahi. Hibang chun 1st January 1931 kum chun The Shadow kiti radio drama a episode khat, Phat That Mipa, The Man Who Murdered Time kiti drama a chun ahung kisodoh kit in, scientist hi kon khat in phat kholjin theina machine asem le 31 December a ohdan a avel vel a um jing thusim drama akisem ahi kit in, hiche a kon chun 1973 kum a thusim chom 12:01 PM ahung doh in, 1990 le 1993 a Soviet te film Mural for the Hero tin film khat ahung kisodoh kit in, hichea kon chun movie tampi ahung kisemdoh in, Japan ten jong anime cartoon a movies ahin podoh uvin, Hollywood movies tampi jong ahung kisodoh in ahi. Hiche ho keu hilouvin, miching mithem khat le ni in jong ahin sim un, ahin khol jing un ahi. Hiche ho lah a John Archibald Wheeler kiti 20th century khang laiya physicist pa hin ahin mudoh aseina a, ichennau universe pumpi a electron um jouse hi thakhat le kibang sohkei ahin, mu a bou phat le space a mun chom cheh a kon ahung doh jeh ahi, achom chom dan a kihe ahi tin ahin sei e. Hiche hin time loop hi aume ti lunggel aumdoh sah thei in ahi. Ajeh chu electron hi future lam le anung ti chu past langa kitol lele thei ahi. Hiche ho jeh hin thil hi abang le lamdang tah in phat sot tahtah ahung oh dan ham ahilouleh alhunna ding mun lhung jou lou ti ding ham in, kidang tah in akum asom ja jou le alhunna ding mun hung lhung kiti thilsoh kidang jong aumin ahi. Hitobanga thilsoh khat chu thusim khat a kimu dungjuiyin, 1954 kum chun Santiago Airline Flight 513 chu Aachen, Germany a konin passenger mi 88 apun ana kipatdoh in, Porto Alegre, Brazil ana jonin, alendoh jou chomkhat jouvin ageina lam kihelouvin amang jengin ahi. Hichun muntin gamtin a avanleng khalbeh kimu dem tin ana hol un, khatcha beh jong ana mu tapouvin ahi. Ahin khonung kum 35 jou October 12, 1989 kum a Porto Alegre Airport a kidang tah in ahung lhungin, hichun security team hon acheck uleh passenger 92 golheng vanleng touna a atouva, a pilot pa kisan in jong avanleng control na ana tuh jing lai chu amudoh uvin ahi. Hichu mi tampin amaho hi time loop a oh den uva kum 35 jouva bou hungdoh thei bep u hi dingin atahsan uvin ahi. Ahin khonunga athu ahung kikhol chil le, hiche thusim hi jou thubuh ahi dan ana mudoh uvin. Chule hitobang thilsoh hi Santiago Airline official record na khatcha ana um khah lou dan chu thu chu ahin mudoh uvin ahi. Chule hiche hung kipatna chu ahin khol un ahile, November 14, 1989 kum a Weekly World News a mipi simnom ding maimai a hung kisun dan in ahin kholdoh jo uvin ahi. Hiche keu hilouvin, thusim dang khat kit na chun, Pan AM Flight 914 kiti chu US khopi New York a konin July date 2, 1955 kum chun US khopi Miami jon dingin akipatdoh in, ageina asuhna kihelouvin ana mangdel kit jengin, ahin kum 37 jouvin Caracas gam a ana kingah in, airline ten jong pilot pa akihoupi uleh, pilot pan ahin donbutna Miami mun a pung 9:55 chetna kalhun u angaiye tin akipatdoh in alengdoh pai kit in, Miami mun a akingah le kit in tin jong thusoh ana kimu kit in ahi. Hiche jong hi thusoh sa umlou, achunga kisei tobang chan in akholdoh kit in ahi. Hiche teni hi thilsoh hi agu a secret government ho kichepna ahi jeh a, thu hi suhmanga um ham ahilouleh jou thubuh maimai ham ti thu vang chu akihechen tapon ahi. Ahile tun, eiho Kuki te lah a lamdang tah mi khat le ni in agam chena ham, hoiya achen ham khat a, alhunna ding mun lhungvah theilouva, phat sotpi sulut ji, ahin alhunna ajotna ding mun lah naicha ama lah lhung thei mongmong lou ti, lamdang le gimnei tah ana toh umin, atamjon thilha sanga bol dan in ana sei jiuvin, ahin science langa kona ibet phat le, a time sunga oh den ti chu time loop a oh den hi dingin tahsan aumin ahi. Hiche ho chu abanban in na ngaikhom ute. Akhatna, Teddy pa. Achesa 2016 kum chun Teddy pa hin agamthah chu ana lah u ahin jonin, keng lampi a ahung le phat sotpi ahung jou nungin akipatna ngai mama, avel vel in alhung jin, anana in phat sotpi asuhlut jouvin in aga lhung bep in ahi. Hiche hi ningkum 2024 November 10 a chun thusim kahin seina 7 Year Curse kiti thusim Teddy Biden ahin sun a chun ana jauvin ahi. Anina, Lhanmol lampi. Achesa 2003 kum a chun gollhang khat hin thinglhanga ajou geina a konin khosung lama nungah helin ahungin, jan langin akile touvin ahile, khosung lhanmol koma lampi ahin jotpa toh kilhonin, alhunna mun lhung thei talouvin, akipatna mun aga lhung lhung jeng tan ahi. Hiche thilsoh hi lhamasa June 9, 2025 nia ka video upload Lungset in jolo aneipoi kiti Bro KH a Houbaiten ahin sut thusim a chun ana jauvin ahi. Athumna, kaloipa pa thilto lamdang. Kaloipa pa jong hi masang peh chun phai Imphal muna rickshaw atol laijin, itobang thil lamdang tah chu ana toh in, alhunna ding mun lhung theilouvin, vel thum jen akipatna mun khokhel theilouvin alhung lhung jengin ahi. Hitia alhunna ding mun alhun theilou phatnin, ama jong akipatna mun chun atou thimin thil umdan chu agelin, iti dan hitam tem tin, ahung kipatna a kon chun ahin gelin ahile, pulou hilouvin, imutna a kon hung khangdoh tobangin ahung kingkhangin, amasang avet le ajotna ding mun chu akom chakhat doh ana hin ahi. Hichun ama jong lamdang asahel khop jengin ahi. Alina, khosung lutna lampi chu keu hilouvin, akho haosapu u jong akho kom uva gun lei ahin paldoh a, akhosung lampi u lut ding agon ahile, akhona alang peh u joh aga lhung khan ahi. Hichun ama jong ahung kile kit in, lutpa ding agot kit le, akhona alang mama u aga pha kit in ahi. Hitia vel ni jen tah atoh phat chun ama jong alung ahangdoh jengin ahile, hichun akhosung lutnau lampi laitah chun ana umin ahi. Hitobang thilsoh lamdang ho hi eiho keu hilouva, malaiya ipu le ipa teuvin jong ana to jing dan u jong ahin tin, tehse upa hon hitobang thilsoh lamdang ho hi thilhan mi lung alhim ngol tobangin asei jiuvin ahi. Langkhat a Bible sunga jong ivet le, Joshua bung 10, chang 12 a kon 13 sunga Joshua in phat ana dindansah a, nisa ana kingadan a, leiset kipeh in athipsah chu akimun ahi. Alangkhat a hiche thilsoh lamdang ho hi science lama ivet le, phat khat sung ohdan ti chu time loop a ohdan ham ahilouleh glitch in real life hiding ham tin tahsan aume. Alangkhat a seidin, ichennau leiset a thilsoh jouse jong ivet le, akilou akibang aum jin, thucheh in jong history repeat itself tin ana kisei jin ahi. Hitobang chun vannoi thusim ivet le, vetsahnan British lenggam ahung dindoh le Crimean War ahung umin, German lenggam ahung dindoh le leiset gal lenkhatna ahung umdoh in, Soviet Union ahung dindoh le Cuban Missile Crisis aumin, USA ahung dindoh le Vietnam gal umin, hitobang chun khanglui 1274 le 1281 kum teni a Mongolian lengpa Kublai Khan in Japan gam toupha ding ana gon ahile, twikhanglen a typhoon ana um jeh in ana lut ngam tapon, 1588 kum in jong Spanish lengpa Philip II in England a toupha got le huipi le gopi kitho jeh in ana losam kit in ahi. Hitobang chun lamdang tahtah in history hi avel vel a umdan in aum jin ahi. Hijeh chun Karl Marx in history hi avel in asoh kit jin, amasan kana, lhasetna, abang le thina thusim ahi jin. Ahin ani channa asoh kit teng le vang, kihilna, kitilkhouna, amasa a tobanga asoh louna dinga kiginna in jong apang e tin ana sei in ahi. Chujongle mihem hinkho a kum khat sunga ihin dan, ikimanchah dan jong hi avel vel a aphat dungjuiya akibol ji dan in aumin ahi. Gah het bailam dingin, lou vat phat, chang le mimtu phat, aham lho phat, chang boh phat, tin aphat um dungjui le anikho kihei dungjuiyin kum seh le akijui jin ahi. Chule kum seh le Indian Independence Day akimangin, phat chesa chamlhat nikho akigeldoh jingin ahi. Hichu hi ivet le mihemte hi avel vel a thilbol a umdan ihiu hintem tia gel thei din aumin ahi. Alangkhat a eiho Kukite thusim umdan jong hi ivet le 1917 to 1919 sunga pu le pa ten British te toh ana kigal u. Chujou kum 20 jou langin 1941 to 1945 sungin Japan le India toh kithon pu le pa ten British te mama ana sat kit un. Hijou kum 40 jou langin pummei hin choi chun government in adou un, genthei hahsat le thina manna in atoh un. Kum 10 jouvin Milong te toh ihung kigal un. Kum 30 jou 2023 in Meitei te toh ihung kigal kit un. Ahin ichungchang thu khatvei jong ina seilou jeh u ham, ikisei lhah jou tapouvin ahi. Hijeh chun thil hung lhung ho hi kihilna a imat uva, malam hinkho ikisem hoi joh diu hi deisah ahi. Alangkhat a injo abul langa phat kholjin chungchang thusim ho isei uva, secret government umdan kisei ho jong chu atahtah um hidin tahsan ahi. Gah het thei din, US gam a Area 51 kiti mun khu vannoiya top secret pen khat in aumin ahi. Hiche a khun koimacha government phalna bei a lut le pot phal ahipon. Chule asunga khu ipi um a, ipi kibol a, ipi kiselgu ham kiti tugin koiman aphongdoh khapon, hejong ahepon ahi. abangin aseidan uvin, leiset danga kon hung lut alien ho huikong ana kitang lha a, hijouva chu US military hon ana dolkhum uva, base camp ana sah khum uva, hilai muna chu experiment le ajat jat hi ana hol jiu ahi tin akiseiyin. Tuni a mobile phone ihin choi thei ho jong hi, hilai Area 51 muna alien ho chena thepna a kon ahi tin jong asei uvin ahi. Alangkhat kit a mi abang khat chun, vannoi vaipo milen milal le celebrities ho jong khu alim amel kikhel thei shape shifter ngen ahi tin jong asei uve. Abangin lizard man, abangin alien ngen mihem melpo a um ahi tin jong asei uve. Phat khat laiyin jong vannoiya lasa minthang Katy Perry kitinu jong khu robot ngam ahidem tin jong asei umin ahi. Alangkhat a igel le jukham time travel pan 2018 le alien hon leiset ahung toupha diu ahi ati chu atahbeh ahi a, mihemte hetlouva hi hung uva ilah uva hi eiho banga hing u ahitadem tin jong gel thei khat chu ahi. Chule injo langa Noah Nowak in asei banga nikho khat le Mars a mihemte ahung chen diu ati bangin Elon Musk in jong tulai tah hin Mission Mars tin aboipi jingin ahi. Hello sopite, ahile hichan hi nachai utin, aban lang le Area 51 mi phabep kidang tah a manga khonunga hung kinungle ho thusim le lamdang le kichat um jat jat ihin ngaikhom kit diu ahin, hijeh chun ana ngah jing utin, tuchung hiche thusim kahin boipina thusim ledoh langa ihin kithopi eimi thusim writer James le nungah Gracie chunga kipa thu sangtah kahin phonge. Chule aban lang le kilungset thusim khat, lungset vang neilou kiti, Lelen eimi thusim writer a kon ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pongin ana ngah jing ute.